Sekretáriu Estadu Ambientál, Deometro Amaral de Carvalho, husu ba inan-aman sira labele estraga ahu-ruin sira iha tasi ibun, tanba ne'e barreira ba tasi, atu nune'e labele estraga tasi ninin sira. Sekretáriu Estadu Ambiente Deometro Amaral de Carvalho hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa distribuisaun sertifikadu, kuarta loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Inan-aman sira, ita-boot sira atu buka moris, tenke haree mós katak rekursu ne'ebé ita-boot sira esploita ne'e la halo impaktu ba ita hotu, hodi fali dezastre ba ita hotu. Ahu-ruin sira moris ka mate iha tasi ibun, ne'e barreira ba tasi atu labele estraga ita-nia tasi ninin sira. Tanba ne'e labele hodi ai-suak ba ke'e ahu-ruin sira iha tasi ibun sira, hodi buka osan karin sira, se buat servisu seluk iha, ita haree ba servisu seluk ne'ebé amigavel ba ambiente. Nia dehan ema hotu hatene iha duni Ambiente Nasionál Protesaun Biodiversidade halo sensibilizasaun ba família sira kona-ba benefísiu protesaun ahu-ruin. Durante ne'e, identifika ona ahu-ruin barak iha Bidau Lecidere no Pantai Kelapa, suku Comoro. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.